Тӑван чӗлхе – халӑх аваллӑхӗ, тӑван чӗлхе – халӑх сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ, тенӗ Геннадий Волков академик. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та тӑван чӗлхене пысӑк пуянлӑх вырӑнне хурса хаклать. Чӑвашлӑх туйӑмне хисеплеме, наци мӑнаҫлӑхне туйса тӑма, чӑваш ҫӗрне тата тӑван халӑхӑмӑра юратма чӗнсе каларӗ чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Шупашкарти Гайдар ячӗллӗ ача-пӑча библиотекинчи 47-мӗш шкулта вӗренекенсемпе вӑл шӑпах Конституци кунӗнче тӗл пулчӗ. Валерий Туркай сӑввисем чӑвашлӑх туйӑмӗпе ҫуталса тӑракан хайлавсем. Вӗсемпе вӑл хӑй чӑн-чӑн чӑваш поэчӗ пулнине пӗлтерет. Халӑх пурнӑҫне, унӑн шухӑш-кӑмӑлне, чун-чӗре туртӑмне уҫса пама пултаракан сӑмахҫӑ, ӑстаҫӑ пулнине ҫирӗплетет. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗр ӗҫченӗ тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш, чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Ку вӑл эпӗ хамӑн сӑвӑмра чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ тесе ҫирӗплетни ытти халӑхсем пирӗншӗн юлташ мар тенине пӗлтермест. Эпир пуринпе те туслӑ пурӑнатпӑр, ӗмӗртенпе ҫакӑн пек пулнӑ, малашне те ҫакӑн пекех пулӗ. Ҫапах та чи малтанах ҫыннӑн хӑйне хисеплемелле, тӑван халӑхне юратмалла, тӑван халӑхне хисеплемелле. Вара вӑл пӗтӗм тӗнчене юратма пултарать. Пурнӑҫ никӗсӗ виҫӗ ҫирӗп чулран тӑрать теҫҫӗ. Ырӑ шухӑш, ырӑ сӑмах, ырӑ ӗҫ. Ытти пӗтӗмпех усаллӑх. Валерий Туркай шучӗпе этемӗн хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе, пуянлӑхне сыхласа упрама, тӑван хурӑнташа юратса чыслама тата хӑй таврашӗнчи мӗнпур ҫынна хисеплесе пурӑнмалла. Ҫакна вара мӗн ачаран ӑша хывмалла тет. Тата паянхи тӗлпулу Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ 20 ҫул тултарнӑ кунхине пулса иртет. Паллах, эпир ачасемпе Конституци пирки калаҫӑпӑр, Конституци пӗлтерӗшӗ пирки калаҫӑпӑр. Кун пирки ачасемпе ман шутпа пӗчӗкренех калаҫма пуҫламалла. Пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп саккунне хисеплеме тата лайӑх пӗлме вӗрентсе хӑнӑхтарса ӳстермелле. Хамӑн шухӑша Валерий Туркай каланӑ сӑмахсемпе вӗҫлес килет. Вӗсенче унӑн чун хавалӗ хевти. Паян пирӗн чӑвашсен пурин те пӗр пулса пӗр тӗллев тытас пулать. Ҫав тӗллев пӗрлӗхлӗ, вӑйлӑ, пысӑк культурӑллӑ, ҫутӑ пуласлӑхлӑ, кӳршӗсен хисепне тивӗҫлӗ ирӗклӗ наци пуласси. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.